êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh găp khăp iêng kăp dôk hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei Yuăn klin dôk ktư̆ juă. Yuăn klin dôk plah mă lăn ala djuh, Yuăn klin dôk krư̆ đăl, Yuăn klin dôk čăm biêng drei đăo kơ Aê Diê msĕ snăn. Snăn yơh, kơ jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă, kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, kơ klei Yuăn klin plah mă lăn ala djuh drei. Snăn anak Đêga čư̆ čhiăng drei amâo lŏ dưi gưt, amâo lŏ dưi tŭ ôh. Msĕ snăn. Snăn yơh, drei sung blah hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, kyua ya ngă, kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă, kơ klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, kơ klei Yuăn klin krư̆ đăl čăm biêng mnah mdjiê drei sui leh. Msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh si ngă. Snăn ih dlăng. Snăn ti hruê 11 mlan 6. Snăn yơh, kơ klei ñu ktư̆ juă drei, kơ klei drei msĕ si jing hlŭn đai ñu. Lăn pưk, lăn hma, lăn êa, lăn djuh, anôk buh pla jih pha Yuăn leh. Snăn yơh dôk mă knŏng sang. Sang drei lĕ ti ƀuôn Lê Bê, mă êdeh čuk hĕ, mă êdeh kčao hĕ. Ih ƀuh yơh, leh anăn msĕ si drei ƀuh ti ƀuôn Čuôr Kăp. Čăm biêng hĕ jih sang. Ih ƀuh yơh, snăn dua tlâo blư̆ čăm leh. Snăn kơ jih jang klei anăn kơ klei ñu ktư̆ juă anăn. Kgŭ tinăn, nao tuh êa axit ti ƀuôn Êa Mtă. Ih ƀuh yơh, ih mĭn lah. Tuh ƀơ kŏ êa jua ih. Tuh ƀơ lŏ hma ih. Si ih thâo jing, si ih thâo lŏ tŭ, si ih thâo lŏ gưt. Ih ƀuh yơh. Tơdah ih lač kăm ghă Yuăn klin, amâo brei ñu ngă msĕ snăn, si ngă. Yuăn klin ba phao, ba êdeh war, ba asâo ƀĕk rê, ba điện roi bi kĕ djuê ana ƀuôn sang Đêga. Čăm biêng joh jơ̆ng joh kngan, ih ƀuh yơh. Snăn ih kgŭ tinăn si drei ƀuh. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei ăt msĕ si ñu mơh. Ñu pia ai ngêñ ti đah da, êwa ngêñ ti kŏng đŏk. Snăn yơh, amâo lŏ dưi gưt ôh. Yang Hồ Chí Minh lač leh. Ti anôk mâo klei ktư̆ juă tinăn yơh mâo klei ksŭng blah, mâo klei mnah blah, mâo klei mtuh phao ktuang. Snăn yơh drei ƀuh yơh. Hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, ti xã Ea Tiêu hŏng xã Ea Ktur, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Si ngă, anăn yơh jing kơ klei ñu ktư̆ juă drei, amâo lŏ dưi gưt, amâo lŏ dưi tŭ ôh. Ƀiădah jih jang, jih klei anăn si ngă, Yuăn klin lač kơ drei jing pirate. Ih ƀuh yơh, ƀiădah ih ksiêm nik klei anăn. Pirate si ngă ñu. Pirate lĕ ñu nao mnah dơ̆ng mơ̆ng čar anei đuĕ nao čar dih. Amâo djŏ lăn dliê ñu ôh pirate, amâo thâo bĭt phŭn ñu ôh. Leh ñu mnah blah anăn lĕ si ngă. Ñu amâo mnah ôh anôk ling kahan. Ñu nao mnah blah anôk prăk mah arăng lu, anôk ƀuôn sang. Ih ƀuh yơh, leh anăn ñu ƀuôn sang kăn dưi mâo mă leh. Hlŏng djiê ñu, djiê wăt ƀuôn sang, amâodah djiê wăt ling kahan. Snăn ñu dê pirate. Bi anei ai ƀu mâo ôh. Ñu mnah, ñu blah anôk msĕ si Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ ƀuôn Êa Mtă, kơ ƀuôn sang Đêga drei. Ñu mnah blah anôk an ninh, ih ƀuh ñu amâo mnah ƀuôn sang ôh. Snăn yơh jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh, anăn yơh jing tal êlâo hĭn ti ala čar Mi dih. Trung tướng Phạm Ngọc Việt, Amêrik ti New York lač leh, dŏ anei amâo djŏ pirate ôh, dua djuê ana sui leh. Msĕ snăn, Yuăn lač tức nước vỡ bờ, dôk hĕ ngơ̆k. Snăn lŏ tal dua dơ̆ng, ngày 24 tháng 7 2023, ti Hà Nội mtam yơh, anăn măk anei phơ lač, dŏ anei kăn djŏ pirat drei. Ƀuh yơh, msĕ snăn, snăn yơh. Jih dua mta anăn amâo djŏ. Snăn yơh, hruê anei drei ƀuh leh. Gŭ tinăn, Yuăn klin hruê anei. Si ngă drei ƀuh ñu dôk rŭng răng, ñu dôk huĭ hyưt. Kyua ya ngă, Y-Sôl, Mi lač leh ba wĭt kơ Y-Sôl. Leh phung 100 čô, ăt ba wĭt kơ Mi mơh. Msĕ snăn. Ya ngă, snăn jih jang klei anăn amâo djŏ pirat ôh. Snăn yơh, êlâo leh anăn êdei. Ñu dưi krơ̆ng mơh hĕ, ñu dưi djă mơh hĕ. Sĭt nik kâo dôk bi mĭn, tơdah aduôn aê mă bruă leh, Mi lač leh, ñu amâo srăng dưi ôh. Msĕ snăn. Ñu amâo mâo hmư̆ ôh kơ klei Amêrik, klei mkăn ñu srăng gui, hậu quả ñu lãnh tròn, Yuăn lač ih kăp dlăng. Kyua ya ngă, drei ƀuh leh. Hruê 3 mlan 2 thŭn 2001, nao hŏng klei êđăp ênang. Ih ƀuh yơh. Ôn hòa. Krư̆ hĕ, čăm hĕ, biêng hĕ, bi mdjiê hĕ, đa nao sang war, djiê pơ sang war. Đa wĭt sang war, djiê. Lu snăk mnuih, msĕ si Y-Piêk Niê, msĕ si Y-Nguĭn Knul. Leh anăn lŏ dơ̆ng 2004, kăn mâo klei tŭ dưn. 2008, kăn mâo ƀuh Yuăn wĭt lač, ƀuh mă knŏng mă krư̆, knŏng čăm biêng, knŏng djiê đuč. 2012, snăn yơh, knhal tuč, si ngă ih ƀuh yơh. Hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, ñu mtuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei mtuh anăn. Snăn ñu pia báo hiệu brei thế giới biết đến, djuê ana Đêga, Yuăn klin dôk ktư̆ juă. Yuăn klin dôk plah mhă lăn ala djuh, Yuăn klin dôk bi mdjiê. Amâo mâo klei msĕ si khủng bố ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn hưn brei thế giới thâo, čiăng bi arăng mkra. Snăn yơh, hruê anei kơ jih jang klei anăn, Yuăn klin dôk rŭng răng. Yuăn klin dôk răng snăk ưn kơ djuê ana Đêga. Kyua ya ngă, Yuăn klin ñu ƀuh leh. Hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Snăn ti anăp anei ñu amâo dưi thâo. Snăn yơh, jih klei anăn, klei hnŭk ênang jih leh. Djuê ana Đêga dôk akâo, 2001, 2004, 2008, 2012, jih leh. Snăn nao klei hlơr. Nao hŏng klei hlơr anei rŭng yơh. Toàn cầu biết đến. Đêga lŏ wĭt mă lăn hrah knah mñê čar ñu, Đêga amâo dưi gưt kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă, Đêga ngêñ bêñ kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă, ñu pia tức nước vỡ bờ. Ih ƀuh yơh. Si mơ̆ng ngêñ, ih mnuih pô čar. Amâo mâo čar ôh, mă Yuăn mơ̆ng Hà Nội dih, Yuăn mơ̆ng miền Nam dih, čar Yuăn jing hĕ. Ih mnuih pô lăn amâo mâo lăn ngă ôh, mă Yuăn mâo lăn čhĭ, msĕ ti huyện Cư M'gar, ih ƀuh yơh. Sa lô lĕ 2 tỷ rưỡi, sa lô 10 héc. Ih ƀuh yơh. Ƀĕ ih ti mâo. Anăn yơh drei ƀuh. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei amâo dưi gưt, amâo dưi tŭ ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh ñu kbiă hriê. Hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Snăn. Kgŭ tinăn hruê anei, si ngă, drei ƀuh yơh. Amêrik dôk tui dlăng Yuăn klin, Amêrik amâo mâo lui tha ôh. Snăn jih klei anăn, si ngă. Ñu mdei tăp anăn hĕ amâodah ñu nao anăp. Snăn diih kâo drei thâo. Klei anei ñu amâo mâo mdei ôh, ñu hriê kơ prŏng. Kyua ya ngă, kơ klei anăn ñu hriê kơ prŏng, Yuăn klin ktư̆ juă Đêga drei amâo mdei ôh. Yuăn klin luôn luôn duah mnêč, duah hdră êlan čiăng bi rai jih. Čiăng đăm lŏ mâo djuê ana Đêga ôh. Msĕ si ñu tự do. Ñu pia làm mưa làm gió trên trung phần cao nguyên. Ñu čiăng. Ih ƀuh yơh, ƀiădah cái đó, xin lỗi, không bao giờ xảy ra. Lăn drei, čar drei msĕ Hoàng Trung Hải lač ñu bi wĭt kơ drei. Si ngă, ih dlăng wĕ. Cao nguyên ñu lač, trung phần cao nguyên, lăn Tây Nguyên, một cái nhà vắng chủ, kâo amâo čiăng blei ôh ñu lač, Hoàng Trung Hải lač. Tơdah kâo blei kâo mâo, kâo amâo čiăng blei ôh, kâo blei miền Bắc hoặc miền Nam. Anăn jing lăn drei ñu lač, lăn ñu. Tơdah ñu blei trung phần cao nguyên. Có một ngày nào đó, nó sẽ nổ ñu lač. Hruê anei ka ôh ñu lač. Khi nào chủ quay về nó sẽ nổ, hruê anei si drei ƀuh, snăn Y-Sôl wĭt ñu mtuh yơh. Snăn yơh, drei amâo dưi thâo ôh, ti anăp anei, si ñu srăng diễn biến. Klei anăn, chắc chắn diih kâo drei thâo leh. Kyua ya ngă aduôn aê ñu lač leh. Tơdah knŭk kna Yuăn klin Việt Nam amâo mâo tŭ ư ôh, amâo mâo bi mpŭ ôh djuê ana Đêga jing mnuih pô lăn, snăn yơh, Việt Nam amâo srăng mâo klei êngiê ôh. Snăn amâo mâo klei êngiê si ngă, mtuh, mčah, mnah, mblah. Ƀiădah gŭ tinăn hlei hriê blah, Đêga amâo mâo kahan ôh hŏ. Snăn drei kăp dlăng. Drei kăp dlăng. Ya ngă aduôn aê amâo lui tha drei ôh. Lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hiệp Quốc amâo lui tha drei ôh. Arăng lač leh. Snăn yơh, anăn yơh jing lĭng drei, kahan drei. Snăn jih kơ klei ñu ktư̆ juă, jih klei ñu plah mă lăn ala djuh, jih klei ñu krư̆ đăl drei. Amâo mâo jing hơăi mang ôh. Hruê anei, Yuăn klin dôk rŭng răng, dôk huĭ hyưt kơ djuê ana Đêga. Snăn drei kăp dlăng, ti anăp anei, si ñu srăng diễn biến. Chắc chắn ñu biến động, biến đổi ti anăp anei. Kyua ya ngă, klei ñu ktư̆ juă drei. Ñu bi mlăm djuê ana drei, ñu bi mdjiê djuê ana drei sui leh. Snăn yơh ka êdah ôh. Ti anăp anei ñu srăng êdah prŏng, msĕ snăn. Snăn drei kăp dlăng jih jang klei anăn. Ya ngă, klei ñu bi mdjiê drei êrah phung kpă, anak čô Aê Diê, dĭng buăl Aê Diê ñu srăng đĭ nao ti adiê. Leh anăn Aê Diê srăng thâo, Aê Diê srăng mđua ñu hŏng klei ñu amâo lŏ dưi gui. Si klei anăn, drei amâo dưi thâo, Aê Diê pô thâo. Msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mrăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adei. Lŏ sĭt bi dơ̆ng, lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atăt mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya bang čar Đêga ñu.